Ematta Moge zettót cótkara 90 pasene Rohingyare nosá, to militariyo zettót nosá, Sinayo nosáile, ehón ei dase bol goré de KIA tana cóu zere asé Sinar bordarot, kintu Sinaye dase, ítarare dase átot loi raikké. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kekí suwala sali bere cúruttu ekkán gori thaim deri ói giyói. Ar to ei furtu duniyan mobail ar góttu fargaraite beci duk giyói goi, mobail iba bon táke. Iba kúli zattór mazé 4-5 din na mesej ókkol aite aite dase mobail thaiti giyói goi, inore saf goitte goitte 1 gónta tor bái lagi giyói goi. Yar baade kúliyére foto duniya nai loi faijjí. Alhamdulillah, onorare dahái diyí, incállah ehón dase duwá báiye dui dhoilla sual goijjé, dunuwar juab dibolla buli toiyari. Foila cúrur mazé moloi sábor sualor mazé diyan goijjé holla sual, ei ar kiyólla boinné de ekkán, ar ekkán namor babote. Nam añí zinnán hoiyí yián dec bonile di fare de nam. Na, na, dec bonile óibo de endilla nam yián hoi dibo. Tóile ehón Arkán Rohingya Salvation Army ttu endilla guwar nam diyére ARU dhoilla party organization banaite hoódde yián duniyai no gosé. Duniyair mazé honó átiyar ala party ókkole endilla organization bandiyére declare gorí no fare. Kiyá buli hoilé duniyai dase endilla party ókkolore dase recognize no goré, recognize mane dase no gosón, mani no lo, itará uggwá dase kanuni military yián mani no lo de etolla. Aijjó dase endilla uggwá komiti bandonnan laek no ó, ibare dase hondilla goríyére gorá foribó buli hoilé, dahá no zade rastattú, name mochúr no ówan goríyére, dai uggwá banaiyére, íbaye bútujja ham goré de, endilla uggwá party táki fare de, ARU dilla kanuni táki no fare. Tóile eçé añí uottú sairgán foto diyí, foila cúrut ziyán diyí, innán Kula Damaga secretary zibá, 1974 or mazé mara giyé, Utan buli hoó de ibár, Borma mullukor Erauti Daingor Utangor foto. Yá lamargán Utangor fuar foto ehón Amerikar mazé asé. Tóile Utangor fuar foto kiyá diya foijjé, bafor foto diyé fuare forisoy goillá. Fua íba loi, yar bade lamattú diyé foila cúrur mazé Borma mullukor president tamada zibá accíl, íbar foto Seswe Saik. Seswe Saikor foto donor mane óilde lamattú heño uwe zibá hoóra, cocma sógot diya ebbe lamargán, íbar forisoy dibálla, íba Borma mullukor foila cúrur president óilde íbar fua. Heño uwe ehón dase Yuropor ekkán dase decór mazé táke. Tóile ar kessú zana mozin, zibá Utangor fua asé, íba yó dase Rohingyalla beci ulda leké de ar bútore. Tóile íba loiyére heño uwe loiyére dase connection asé, táke. Connection tákanor baade heño uweye siyasi rastar uore aiyére ARU re dase OIC r mazé gola dibálla buliyére bout kucíc goríyére tará, ukil Nur Islam tará dóri loi, Daktar Anis tará dóri loi, Yurupot asé Rohingya ókkol Amerika ikká ikká de bogulla tuli loi, ARU r mazé sit ekkán fafán goríyeré gólai diyé de íbar moksúd óilde ARU-r, OIC-r cákar mazé lanna átiyar dóijje de parti ókkol rikognais no goré, komitir mazé gorí no fare de tolla ARU re átiyar no dóribo hoiyére, egriment sain goráiyeré átiyar átot no raké fán, OIC-r mazé join gorí dór moksúd óilde Rohingyar hátottún átiyar hári loi félaiye de. Tóile emmatta Heño Weye siyasi goríyeré Rohingya political edde de asé, activist zun asé, un beggúnore tiañ tuwa de edde de asé, nizor faidalla ham goré de rastar mazé beggúnore mani fol banai di félaiye, hotá injane dul loiyére buzá foribó. ARU kiyólla boinné de, hone banai diyé de, bananor mazé koumolla luksan ki óiye, faida ki óiye. Yían eddur óile buzí faile acá gorí. Yar baade Abu Toyeb báiyor ekkán sual aiccé, Mog loiyére Bormar hókumot loi, uottú ekkána gorí hoilam falla. Mog loiyére military loiyére uggúa de yían hono no zane fán gorí táa no forer, ítara uggúa, ítara ek bonot asé de tolla Arkanor mazé CDM buli hoiyé de asé, hortal no goré, yían foilla cúrur mazé sual. Baade military hókumotor mazé Mogor de asé Doktor CDM di raikké, yá ekkán ítara military plan. Tóile zaga yíanor mazé, Arkanor mazé zodi maramari ó, ICJ r case or mazé military de asé beci thaiti zaibói goi, Mogó thaiti zaibói goi, étolla dunó dháiye úciyari goríyeré Arkanor mazé CDM de asé hortal no goré de yían buzí fara foribó. Tóile emmatta Moge zettót cótkara 90 percent Rohingyare no saá, to military yó zettót no saá, Sina yó no saáile, ehón e de asé bol goré de KIA tana cót zeré asé Sinar border ot, kintu Sina ye de asé, ítarare de asé, átot loi raikké, kiyá buli hoilé, Cokcur mazé zibá niki gas or line de telor line Sina foijjonto niyé, íbar uore luksan no óibolla, íbar mazé 2-3 billion dollar hóssa goríyeré, íba óiye de. Toi Sinattú beci dor de, Arkanor mazé zodi beci urus tuloi gile goi, tar de asé beci dami telor pipe asé, fura diba laibo, fura diba laibo de, yíanor beci tonkis asé, dor de tolla, military loi bonot táke fán hámica de asé, hoi raké de, endilla de asé, sabut ókkol asé. Tóile emmatta military loi Mog loiyére Rohingya ókkolore hono attack goríbo né, hotá sual yían aiccé. Attack no goríbo de, goríbo de yían guarantee no, goríbo de endilla yó táibo asé. To endilla táke de ottór mazé beggún kosurit fori zaibói goi. Beci de asé betailla endilla attack gorí no faribó. Suha, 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 suha de asé turamura solibó, attack goríbo. Ehón zendilla turamura fúna zar endilla eriya. Tóile ehón er mazé gorí ekkán hoi, RCSS, SSA. RSS, SSA, Cén Pyin Top Miyok Bái or mazé duwá party asé. Dunúare uggúare uggúare maramari beci soler, hailla yó soille. Ere zibá niki RSS, SSA asé, íbaré rattú military ye fisóttu bol diyére marer RCSS or party ókkolore. Edde óile edde hoijja lagai di, military ye edde óile rattú bol der. Tóile Arkanor mazé zendilla maramari fozzat ói aiyé, Mogor rattú 2012, 15, 16, 17, zendilla niki fisóttu sada public or focák loiyére bol diyé, Rohingyar uore zulum óibolla, endilla military ttún dibolla torika asé. Mogor beci úciyar sáte goríbo, Kiyá hoilé endilla ói aiyér fán lagilé ehón social media zobana ari no fare. Tóile ICJ r case or mazé ekkuare thaith ói zaibou de yíanolla, en bor dase kúla halan goríyore endilla fight no solibó fán lage. Añárar torfóttun dase yíanore hámica úciyari táka foribó, hone ki gorér, hone ki no gorér de yían.